Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 6 tarík Septembor 2024, cukkurbar. Duniya bórot asé dé tamam asóli nosóli Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán bicí zoruri hóbor, foóila hóbor eéde. Mongdur uttore Feramfurut ar Feramfurur elakat asé dé Ruáingga ókkol loi goto hailla dinor 12 bazar age zalem Mog bagi uggúa mitin goijjé. Mitin híbar mazé hotábattára hoóa diyé dé uggúa Ruáingga namor moloi, zibá Rasidongor moloi, íbar diyaré hotábattára hoóa diyé, ziín fisóttu Mog bagi ókkolé buzái diyé. Foóila hotá hoóa diyé dé héçe. Ehón Arkanor hálotoré buzíbolla hoiyé, Ruáingga adde Mog zati mili ar Ruáingattú asé dé hátiyaror dhái adde, endila Mogor hátiyaror dhái Mog bagi loi miliyaré ham gorí zaa foribóu, híyar baade azad óibou dé, yiánoré buzáiye. Yar baade dolil diyé dé, yar age Ruáingattú hátiyaror dhái accíl, zendilla furíkkar ottór mazé furíkka accíl, yar baade RSO accíl, ehón ARSA asé. Yar baade yó tará honókkan gorí nofarónor wojá milizuliyaré ham gorá foribóu, milizuli gorédde óile hómaha ham óibou héng hoói moloi híbar diyaré buzáiye. Aró hoiyé dé, Ruáingar hátiyaror dhái asé dé, híba añáráttu zorur laibóu, ar híbaré añára deí nofaridde, sopórt nogoridde héndila noó, hálotor uore zorur híbaré laibóu. Yar baade zendilla ehón Mog bagiye Bormar hókumot loiyaré mukabela gorér, Bormar hókumottú azadi loibar kucíc gorér, héndilla ítara zodi loi baade Ruáingaré honó hók nóde dóile, ar motto añára ódede hátiyar wala añárár nizor dhái loiyaré Mogottú mariyaré loiyum dé, Mogottú mukabela gorí loiyum, héng hoói bicí boro noiya hóab ókkol Ruáingga ókkolóre dahár. Yar baade aró hás gorí ehónor októr mazé tuáñra Bangladec nozaiyó, ar Bangladecót zaiyaré honó cánti nofaibá, héçe yó yattú aró bicí dukkót foribá dé, yíanoré buzáiye. Yar baade aró hoiyé dé, tuáñra fottí farattú, fottí góttu manúic ókkol, jowan ókkol, ar foráleká asé dé hítararé añárár eçé gólai do, ar tuáñrattú yó fúañti hómaha añárár fúañti sáñt diya foribóu, aam hísafe bola zuri mojburi nái, mone hoódde óile héng hoói hoiyé. Yar baade ar motto hoiyé dé, ziín foráleká endila jowan ókkol ar taalim yafta asé, ítarattú zorur hámaha diya foribóu, héng hoói lis ókkol loibálla kucíc gorér. Hás gorí ehón foijjonto Mondu Bustangor mazé e zalem Mog bagiye Ruáingga ókkolór uore 1% zulúm hom goijjé dé nái, lagatar manúic ókkolóre kotole am gorá óti, aró dhoilla bodhoilla zulúm ókkol gorát asé. Yar baade yó Ruáinggar dil muruda ói giyé goi dé, kolóm mori giyé goi dé, gulami tokdirot aái giyé dé híanolla bóliyaré ziín hoóa foittó híin nohoói, oinno noiya hotá hodún e Mog bagir muúntu ar Ruáingga ókkolóre buzáibolla bóliyaré kucíc ókkol gorér. Ehón zalem terrorist Mog bagiye Mondu Busdongottú nuwa gorí polósi goijjé dé, Ruáinggare buzáibolla Ruáinggar moloi namor hodún maincóre nomainda banaiyé, ar manúic íine Ruáingga ókkolóre zendilla Mog bagiye uttú dhairekcén der héndilla buzár. Duniyar mazé ekkán dolil asé dé, tamam bola musibotoré sótkaye hái féle, mogor hé sótka híinor foijjonto hái féle dé hodún manúic asé maincór bútore, ziín ehón Ruáinggalla nomainda banaiyé Mog bagiye manúic íine. Motolob héndilla hodún maincóre nomainda banaiyé Mog bagiye, ar manúic íine saitó bóliyaré zorur ekkán hotá hoói keliyar gorí faittó. Tuáñra ehón foijjonto añára Ruáingga ókkolóre endilla kiyólla zulúm goródde, larái goródde militeri loi, mogor maródde, kotole am goródde, begór goródde, duk doódde, perecani doódde Ruáingga ókkolóre. Yián zetodin bon nógoró, hétodin tuáñrállai honó hotá añára hoói faijjúm dé, mogor koume duniyaiye biccác nozaibóu, héng hoói siríf ek lofzor mazé keliyar gorí farer, mogor híyan nohoóiyaré zendilla Mog bagiye hoóa far héndilla manúic ókkolóre buzár. Yar baade zoruri hóbor óiye dé, Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé goto 3-4 din lóti óiye dé Zantoli kemor mazé lagatar aam pablik Ruáingga ókkolór uore becá-becí kotole am, zulúm, kúnakúni goijjé. Ruáinggar koumi gobdaror dhái, surdahañthor dhái, duwá uggúa miliyaré ar kessú keriyadar endilla gormentor adigar ókkol loiyaré íin beggúlun ótfai baade goto 2 din age goijjé dé zulúmor uore pablikottu, aam Ruáingga ókkolottu bordac noóiyaré ekkuare kemor manúic, gura fuainoti, maiya fuainoti, ar bura manúic, tamam tobkar manúic beggúlun niyoliyaré zobordos uggúa muzaharat goijjé insafor. Íbar zoriya ehón Ziín zalem ókkol asé híin kemottú niyoliyaré ek sáit ógiyé goi, mogor ziín adigar ókkol keriya goijjé dé asé, ítarar loi ar uggúa hotábattára ehón keliyar óiye dé asé, ziyán hás gorí kemor report mutabek zana giyé dé goto háilla. Manúic ókkol nizor nizor góttu goto háilla aró hoókkán kemor mazé niyoli giyé goi, héçe kem 18 óti kem 20 óti niyoli baade ítara insáf tuar. É tunor mazé ehón toitta temporary government zibá Bangladecót boinné íbar torfóttu honókkán disícon ehón foijjonto loi nofaredde, tará mukammol hókumot no boiyé hísafe. Yíanolla bóliyaré kemor mazé ziín adigar ókkol hás gorí APBn or dhái oinno oinno department ókkol asé, hítara yar baade ítara monzokká honó kanun sára, honó kosúri sára zulúm gorá far, ziín suror dháiye keriya goríyar nizaiyaré héndila gorá far, maincóttu obardac ói baade goto háilla arekbar CICr muúntu foijjonto zaiyaré manúic ókkolé insáf saiyé dé héçe ehón lóti toitta eddúr foijjonto óiye dé agreement ar ziín APBn department asé íba kemot nogolibóu. Yar baade ziín aijja háilla goijjé, yíanor torfóttu zibá OC dhoóñr asé, híbaye nize baade maf magi baade tarár loiyaré pablik loi hotábattára hoiyé. Héçe bútore aró oinno hotábattára hoiyé dé héçe bútore hás gorí Ruáingar dháiyor bútore pablike honnúa sar, honnúa nosar, yíanoré fusár loiyé. Ar saádde híba zodi tuáñrar loi mili tákedde óile kessú ham hítarattú nogorá foribóu, ziín kanunor hélaf héen hoi kessú córoto diyé dé yíano report mutabek zana giyé. Hás gorí hotá óiye dé, maincé kucíc gorí goittó sailé fottí ekkán gorí fare. Duniyar mazé eén ekkán cis nái ziyán gorí nofaré. Yáttu aró boro boro zalem ókkol duniyaittú hótom ói giyé goi. Ar tuáñra nizoré nize kucíc goródde e Bormár zalemottú, e Bormár Mog zalemottú azadi loibolla, hók loibolla kucíc goródde éçe. E hoiyeggúa zalem iín sudda hañthor dhái, ziínor muúntu tuáñra siríf ekkiní gorí ittifakor sáñte niyolon. Niyolibar fúañti fúañti duniyar ujudottú foijjonto fúrai zabogói. Yián óiye dé tuáñra añár kosúri nogorí nogorí mouka di di aijja hítarar takot eddúr ói giyé goi dé. Duniyar mazé ekkán dolil asé dé. Tuñí tuáñr zorurotolla, tuáñr moksód fura óibolla, tuáñttu rotbol táiti, wokto táiti no duuro dé óile, ar eddin tuñí endila mojbur ói zabogói dé, tuáñttu zeéñtte zorurotolla duñra foribóu, motolob beçi fuaindólla, rizikolla, hé tunor mazé tuñí ar honó faida nofaibá. Yíaiyó Ruáinga zatittú wokto endila ói giyé goi dé, wokto táiti ducmon komzur táiti, tuñí aññí Ruáinga zatiye kessú nogorí, ehón ducmon tó takotwar ói giyé goi, ar ziín nizor koumor bútore koumi gobdar ókkol asé, hítara yó takotwar ói giyé goi. Ehón tuñí aññí mojbur ói giyé goi, fura koum mojbur ói giyé goi, yíanottú faida tuledde. Yar baade yó insáne kucíc goillé beggúlun gorí fare. Zendilla goto dui dinor bútore muhajiri Ruáinga kemor mazé goríyaré deháiyo. Motolob ehón Ruáinga koumor bod ducmon honnúa, yián Ruáinga zati tuñí aññí beggúlune buzí faijjí dé, ahéri woktor mazé aiyaré yián foijjonto kafi. Ar wokto ahéri óileyo asé dé yíanor mazé foijjonto kamiyabir chance asé. Hás gorí nizottú nizor hók loibolla foila cúrur mazé nizor koumor bútore Ruáinga koumor ujudoré borbad gorí feledde, fúrai feledde, dhái ibáre foila cúrur mazé duniyar ujudottú házai felon, yián fottí ekzon Ruáinga zatir zimma. Sirif Ruáingar yut ókkol, juwan ókkol, eskulla fuain ókkol, talibe elom ókkol, ar kemot asé dé maa boinain ókkol hítarar no, duniya bórot asé dé beggúlunor zimma. Duniyar mazé ekkán dolil asé dé, zorur yad rakíba faillé. Ze ciccán duk nogorí bicí aásanir sáñte fa, yían óiye dé dúka. Ar ze ciccán bicí tokolif ar bicí mehénnot goríyaré fa, yían óiye dé izzot ar dé azadi. Ar ze ciccán dilor sáñte fa, yían óiye dé ador muhábbot duizonor mazé. Ador muhábbot yían honódin zobordosti ar kiniyaré lot fade noó, yíanoré háma foré. Ar ziyán nosíb tokdiror zoriya faa za, yían óiye dé uggúa poribar, uggúa koum, uggúa sámaj, uggúa zati. Yían fade sirif nosíbor zoriya, bakigín beggúlun mehénnot goríyaré háma foré. Motolob zendilla hóraf óibo uggúa, maa bafolla fuain honódin hóraf noó. Maa bafor bái boinaindor ador fottí zonor tokdir nosíbor mazé asé, yíanolla honó ottót mehénnot gorá noforé. Boro boro kaid ókkole ekkán nosiyot goijjé dé, tuáñttú zodi honikottu bodola luwa foredde óile bicí bála ekkán best torika asé, yían óiye dé manúic íbaré kessú noó hoibá, kessú noó goríba, íbar muúntu sirif bála gorí uggúa háñci diyaré zaibagói. Íba zodi hándani óiye dé buzí zaibagói, tuñí honnúa de hían. Funoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.